Ayo. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Hara musiɓɓe julɓe tedduɓe nokku fof ka waawɗo wonde, men salmini on salminaango Islam. Haray leer meɗen o yonti, inchallah, fii janngugol ko Allah newnani en woo e deftere Ceerno Samba nden o Geda Malal. Haray Ceerno Abdul Wahab, assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Marhaba, haray bisimilla, mi jonta on konngol. Naam. Naɓa non en bero ko Allah muuyi. Naam. Biduni tarjama, inchallah, shukran. Inchallah. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salatu wa salamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Wa ba'da, assalamu aleykum wa rahmatullahi. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, no men fodirno on non, inchallahu, hannde kadi e alarba en fottay ɗo fii janngugol e dambugal ado sakkitoral ngal e nder nde deftere meɗen ɗo, Oogirde Malal. Haray, inchallahu, ko janngeten hannde ko fii tuubuubuyee, e fii yo neɗɗo on ɗaɓɓir jawdi muɗum ndin no laaɓiri, e fii wota o nennu tuubugol, e fii yo wakkilo ɓeyda kulol Allah. Ko ɗum ɗon haray, inchallahu, haray woni ko janngeten e deftere meɗen nden, bi idnillahi ta'ala. Haray ka anngal juutingol tarjama on, ino anndi no fodiroɗen non, ko fuɗɗotoɗen hannde ko senngo ɗerol e 28. Si ɗum ɗon feƴƴii, janngen 29 e 30 on. Ɗum woni ka ceernoojo on maaki ɗon ɗen, e neɗɗo on yo ittu townintinaare e makko, wota o soodu jaahu. Naam. Haray ɓe maaki, bismillahi rahmani rahim. Kala sooduɗo jaahu mu'um morawol ko wa nannguɗo coggu gimol e gamol. Wano nanngude jawdi e ɗowtitugol mo kulol heɓi arduɗo fattinagol. Naam. Si o haalu ko fannda yo annde wonah ko saman ko o hoolori ngol tefugol. Ko wa non kala huunde ko nanndi e ɗum e ko huuraa jaahu e wellitugol. Toro jooma o rokke ko kanko jogii wota ɗaɓɓir arsike bay dajugol. Sabu arsike hertortaa dagagol en hen ko añaa e haram e halal. Kala huunde ko wurɗo no nafitora ɗum ko nde arsike makko e wellitugol. Wota rew ɗate mu'tazilaaɓe e fii ko ɓe innata arsike woo ko halal. Ɓe wi'ay kala ñaamuɗo jawdi tanaa ko o ñaami ko arsike lanɗo jeyal. Si ko neeɓude arsike maa hodu maa ko maran maa jooma daɗii bonugol. Himo hertori addude masla'a maa kala ɗum himo hasbito ferlitugol. Himo wakkili Miikaa'iilu e ɗum yo o si'inu o serndira fow etugol. Wota tuhmir jeyɗo ma ruttanagol ko o rokkiri fadlu e yondinagol. Sabu haa e tagaaɗo si rutti wa'ii wa rawaandu nde tuuti e dekkitugol. Ko o windani bonɗo e moƴƴo si ay, kono janngo ko lette e warjoyagol. Ko ko arsike ɗaɓɓata neɗɗo mu'um ɓuri sattude ɗaɓɓitugol mo lajal. Ko lajal yaccii kala arsike fow hewtay joom mun si jiloo mo lajal. Aditaade o wuurude Alla wi'ii himo hoddiri arsike maa e lajal. Giɗo waawaa ɓeydude arsike maa, gaño waawaa ɗuytude ɗum taƴoral. A adortaa saa'a, a yawtirtaa yeru leppitagol si arii ma lajal. Mono wurne o mayne alaa, mono dande, mono duncane lorra o pooɗa dañal. Mono malne o malkise janngo alaa ko wonaa hertorɗo sifaaji kamal. Geno wawɗo mo ronkitataa re'ataa senayee wonanii mo ajal e ajal. Wota dambe e kowngu e jawdi hode, kala huunde ko fuɗɗi ko jon re'ugol. Shukran, jazakallahu khairan. Haray, inchallah, musiɓɓe julɓe tedduɓe, hiɗen firtude. Naam. Ɓer wo ko Allah subhanahu wa ta'ala faamini en e muɗum. Wa shukran lakum ala husnil isha. Shukran. Bismillah. Naam, haray ceernooɓe ɓe maaki, kala sooduɗo jaahu mu'um morawol ko wa nannguɗo coggu gimol e gamol. Haray Ceerno Samba ɓe maaki, wo haray kala ƴettuɗo, kala sooduɗo jaahu mum, hay si ko kun fanɗi wo, ko kun fanɗi, jaahu soodataake. Haray no wayi wa nannguɗo gimol e gamol. Naam. Naam, yewtere nden no arde. Wano nanngude jawdi e ɗowtitugol mo kulol heɓi arduɗo fattinagol. Wano jaɓugol jawdi e junngo neɗɗo tawɗo hino ari e maa fattinagol, heɓuɗo kulol, tawa an ko yaa ittin on ɗon. Ɗum haray kadi ko no jeyaa e piiji bonɗi ɗin. Si o haalu ko fannda yo annde wonah ko saman ko o hoolori ngol tefugol. On wi'ɗo non wondema awa haray an min mi wallu mo tun okkorimmi ɗum ɗoo. Ɓe inni o anndee ɗun hinaa goonga, ko thaman, ko coggu o ƴetti. Haray ko ɗun waɗi si o walli, ko ɗun o waɗiri tefugol ngol wallugol oya. Haray fii jaɓooɓe ngeenaari ɓen, ko woni wo an a walli goɗɗo wo so o yoɓu, haray wattanee yila e ɗun ɗon le. Ko wa non kala huunde ko nanndi e ɗun e ko huuraa jaahu e wellitugol. Kala ko nannditata non e ɗin piiji, ko woni wo an a walli goɗɗo wo si o yoɓu, hay ka haanaa yoɓeede, haray ko on tigi wattan e ɗun, tigi tigi on, maa hay si ko kadi ko jaahu utilisa fii yo mawnu taa ko mbuuɗi itta, fow haray ko piiji ɗi sellaa ka Lislaam, ɗi dagaaki. Toro jooma o rokke ko kanko jogii, wota ɗaɓɓir arsike bay dajugol. Toro Alla o okkore ko kanko jogii. Wota ɗaɓɓir arsike mooɓugol tun taƴa tokka, kala ka heɓirɗaa a ƴettay. Sabu arsike hertortaa dagagol en hen ko aɲaa e haram e halal. Sabu arsike hertortaa dagagol si jillindiraama, jawdi laaɓundi e harmundi fow no jilli, ɗun haray hinaa non tigi tigi waawata dagorde. Naam. Kala huunde ko wurɗo no nafitora ɗun ko nde arsike makko e wellitugol. Kala huunde ko tawata neɗɗo on hino naftorde, ko arsike makko e pellet, ko Allah subhanahu wa ta'ala haray jonni mo. Wota rew ɗate mu'tazilaaɓe e fii ko ɓe innata arsike fow ko halal. Wota rew ɗate mu'tazila. Mu'tazila eɗon anndi ko jeyanooɓe Ahlu Sunna wal Jamaa, kono hiɓe mari kamɓe façon mazhab maɓɓe on ko hawni, parce que hiɓe yaawi kamɓe piiji buy, maanaa bakkatuuji mo memiɗi ɓe innay direct o yalti Lislaam, o heeferɗi. Hakada, ɓe wi'i non Ceerno Samba wota rew ɗate kamɓe Mu'tazila ɓen, sabu ko ɓe wi'ata arsike wo ko halal. Naam. Ɓe wi'ay kala ɲaamuɗo jawdi tanaa ko o ɲaami ko arsike lanɗo jeyal. Wala, ɓe innay kamɓe kala ɲaamuɗo jawdi, hay si tawii naa jawdi mum, haray ko o ɲaami ko e arsike Allah. Ko ɗun jawdi tanaa, yaani maalu gayrihi, jawdi goɗɗo goo ko wanaa kanko. Si ko neeɓude arsike maa hodu maa, ko maran maa jooma daɗii bonugol. Si ko neeɓude arsike maa non, sikkuɗaa ko ɗun hodu maa haa yaa ɲaamu ko ɲaamuɗaa o, awa anndu de arsike on aray ko jooma maran maa kon, ɗun bonata, aray haa tawe, taa hawju. Naam. Himo hertori addude maslaha maa, kala ɗun himo hasbito ferlitugol. Haray Alla o addirtaa jawdi on no faarraɗaa non. Ko maslaha maa on e no duuɓi maa ɗi woni yaarde non o addirta. O adda huunde fow e tan ka haanaa addeede ɗon. Naam. Donc fii wata hendo fow ɲaama, ata balɗe maa e no lutti yeeso, taa ton goɗɗun lutta. Naam. Himo wakkili Miikaa'iilu e ɗun, yo o si'inu o serndira fow etugol. Himo halfini Miika'iil jonnugol mo jawdi ndin, ko ɗun woni yo o si'in, ko yo o addu, haray o hasba fow, o jonna ka kala no haaniri non. Wota tuhumir jeyɗo ma ruttanagol ko o rokkiri fadlu e yondinagol. Wota tuumir Alla non, wonde awa haray Alla waɗay okka jaɓita. Ko ɗun woni ruttanagol, ça fait okkugol haa gayna hettita, ɗun taa tuumir ɗun Alla, ça fait wi'ugol, "Ah, min titi piiji no satti tun, mi alaa heɓude." Ke wa jooni, wa so tawii awa haray Alla awa okkoriino ma, jooni o jaɓitii ma an o aɲe. Taa waɗu ɗun, yondinor ko Alla subhanahu wa ta'ala jonnu maa kon. Sabu haa e tagaaɗo si rutti wa'i, wa rawaandu nde tuuti e dekkitugol. Sabu neɗɗo du si tawii o okkii, o jaɓitii, no yawa si bareeru tuutii, mettitii. Jooni non Alla no eɓɓindiri e ɗun, jaabol ngol ko laa. Ko o windani bonɗo e moƴƴo si'ay, kono janngo ko lette e warjoyagol. Kanko Alla ko aduna ɗoo, parce que kan no woodi wi'ayɓe, "Ah, tigi tigi, e pourquoi ɓe heeferɓe no jonna piiji fow et tout ça?" Alla subhanahu wa ta'ala ko maran maa kon fow a hendoto, ko aduna ɗoo. Woni a julɗo, woni a keefeero. Ɲande darngal non ko baraaji maa lette haray woodoyto. Ko ko arsike ɗaɓɓata neɗɗo mu'un ɓuri sattude ɗaɓɓitugol mo lajal. Sabu arsike ko ɗaɓɓitata neɗɗo kon, tellement ko arsike maa on faalaa yo yiidu no ɓuri yaawde hay ko mayde ɗaɓɓita e maa kon. Ko lajal yaccii kala arsike fow hewtay jom mun si jiloo mo lajal. Ko lajal ngal yaawi arde wo. Ko balɗe maa yaawi lannude arsike maa on a hendoto si yalta aduna. Aditaade a woodude Alla wi'i himo hoddiri arsike maa e lajal. Adaade a tageede, Alla waɗino programme on, o hoddirino arsike maa on e lajal maa ngal. Ɗun hay sa maapaaki. Giɗo waawaa ɓeydude arsike maa, gaɲo waawaa ɗuytude ɗun taƴoral. Giɗo waawaa ɓeydude, gaɲo waawaa ɓeytude, taƴoral ko pellet, hay gooto waawataa. A adortaa saa'a, a yawtirtaa yeru leppitagol si arii ma lajal. Mayde maa nden kadi si hewtii, a neeɓataa, a sakkitotaako, leer ka wi'aa ɗon ko ɗon. Mo no woodi ne wurne o mayne alaa, mo no duncane lorra o pooɗa daɲal. Ɗimmol ngol. Mo no wurne o mayne o mo no malne o malkise janngo alaa ko wonaa hertorɗo sifaaji kamal. O wi'i, anndu, maanaa ɗoo ko e tawhiid o yiltitii. Naam. Mo no woodi ne, Tage haa gayne, wurne, o ware kadi, on o alaa, on faami? Donc, tawa no waɗane kadi lorra, o pooɗanoma kadi dañal, o ɓeydane ko ɗum woni arsike on. A faami? O malnoye, maa o malkise. Janngo, on alaa ko wanaa heerorɗo sifaaji kamal si wanaa Allah subhanahu wa ta'ala. Kanko tun sifori ɗii ɗoo. Naam. Geno wawɗo mo ronkitataa re'ataa, senayee wonanii mo ajal e ajal. Allah, kanko woni Geno, ko o wawɗo, o ronkataa, manngu wonanii mo, kanko Allah subhanahu wa ta'ala, ila azal, ko ɗum woni haa ka aduna on o hattoyta ton, e haa tawde hari aduna on fuɗɗaaki fow, Allah o tabintinani hoore makko sifaaji timmal ɗin. Naam. Wota dambe e kowngu e jawdi hode, kala huunde ko fuɗɗi ko jon re'ugol. Wata dambe maa ɗen e kowngu, mawnintinaare, e jawdi, ɗuuɗugol jawdi, ɗii fow wata hode. Subhanallah, yewtere moolanaande. Wata dambe iwdi maa ndin e kowngu, mawnintinaare nden, e jawdi, ɗii fow wata hode. Kala huunde ko fuɗɗi, on faami, kala huunde ko nde fuɗɗi, ko a iwdi homɓe, ko a jawdi honɗun jogiɗaa, ñande goo fow lannay. Subhanallah. Allahu akbar. Naam, haray on paasu ɗon ko ɗon lanni, en weltanike Ustaaz en, hiɗen yahande e senngo ɗerol 29ɓol bi idnillahi taala. Ceernooɓe ɓen ɓe maaki, ka tentingol wonde ko fuɗɗi woo lannay, ɓe maaki, to nulaaɓe e lamɓe adiiɓe woni, heeferɓe e worɓe, heeferɓe e julɓe naɓiiɓe lajal. Wota hawne dewal maa ganndiɗugol, hote anndu ko Alla bagorta malal. En moolike Alla e jarrabuyee bonugol timmoode e wattitugol. Anndaa Barasiimu e Bal'ama maa Ibuliisu no fellitanaa sumugol. Haɗanaali ɓe ɗun laataade no fooli zamaanu mu'un ganndal e dewal. Jooman mehiran men goopi amen yurmeende e fadlu e hewde muɲal. E tefoore Nulaaɗo suɓaaɗo ko ɗun men jortii dadde e hedde malal. Naam. Men sukminorii siiwaaɗo kabi ardinɗo yeɗaaɗo ko jom daɗugol. Sow julde e makko sowaa kisiyee ko alaa hattirde alaa re'ugol. Si a zumbii nimsitu insinoɗaa tuubaa wota nennu ko jaasi cuɓal. Ko to annuyee insinagol fiɓetee tuubee ko e ɗum jortaa nafugol. Si a hal a fiɓaali a naafiqu ni heɲo tuubaangol insinkinagol. Sellii e hadiisi Nulaaɗo me'en yo his jottiiɗo e goopi yo hul. Si a anndaa on ko teworɗo junuubu salii walkirde mo insinagol. Haa huuwa zunuubu mo anniyinoo ko wanii ko wanii haa hewta lajal. Maa wiiɗo no sabbii haa tuma nawyi si tuuba ko ɓe jottii taƴoral. Si a tuubii woɗɗitoɗaa, si a tuubii woɗɗito waylitagol, ruttaa kala huunde ko yawti halal. Wasi hanki no arta no natta kosam, wa ngelooba e nder buddel meselal. Ko ko Ahmadu maakani en yo his fii tuubuɗo saa'a ɓadii mo lajal. Kala tuubuɗo laɓɓini haa si ɲawii, si o hirkortaali daɲii mo malal. Adi naange fuɗirde e nokku mutal, himo ɓoorora goopi wa ɲande daɲal. Maa mayɗo nde yalti e suudu mu'un, maa mboddi nde yalti e nder forowol. Subhanallah. Allahu akbar. Naam. Haray ɓe maaki, to nulaaɓe e lamɓe adiiɓe woni, heeferɓe e julɓe naɓiiɓe lajal. Voilà, no ɓe maakiri nii naane huunde fow lannay, ɓe maaki nulaaɓe ɓen e lamɓe ɓen adiiɓe ɓen ɓe fow e heeferɓe e julɓe, ɓe fow lajal ngal naɓiino, ɓe fow ɓe maayiino. Allah. Wota hawne dewal maa ganndiɗugol hode, anndu ko Alla bagorta malal. Donc, jooni non sabu ɗa ɗuuɗi kadi dewal Alla, maa sabu ɗa ɗuuɗi ganndal, wota ɗum hode dey, anndu ɗum fow ko Alla subhanahu wa ta'ala bagorta ɗum, o jonna kadi kala mo o faala. En moolike Alla e jarrabuyee bonugol timmoode e wattitugol. Sabuna non, janngugol maa heɓugol jawdi maa rewugol Alla naa sarti. Sabu ko Alla subhanahu wa ta'ala haray en moolike mo e jarribegol bonngol, haray hiɗen torii mo timmoode, maanaa bonugol timmoode, haray hiɗen mooli mo kadi e wattitugol kaa ɗoo diina, ƴetta goɗɗum ngoo ko moƴƴa. Anndaa Barasiimu e Bal'ama maa Ibuliisu no fellitanaa sumugol. Barasiisu. Anndaa Barasiisu e Bal'ama maa Ibuliisu no fellitanaa sumugol. Haɗanaali ɓe ɗum laataade no fooli zamaanu mu'un ganndal e dewal. Wo anndaa Barasiis, annditaa qissa fii Birsiis al-Aabid. Barsiis, eɗon anndi ko neɗɗo rewnooɗo Alla haa kañum tun yahi ka buruure, jooɗii ton e cuhun. Raɓɓinɗinaade qissa makko on hino tabiti, woɓɓe ƴettuno jiwo halfinoyi mo, ɓaa ɓe halfinii mo on jiwo, naɓuno haa seytaane fewjani mo, o bonidi e jiwo on, o wari mo kadi, o surri mo, ka haqiiqa o perduno. Ɗum fii hari o rewi Alla haa o poɗɗitike yimɓe ɓen, ɓaa Alla okkaali mo timmoode moƴƴere, ko ɗum Ceerno Samba addi ɗoo misal. Ɗimmun ɗum, ɗum ko senngo ka dewal. Ɗimmun ɗum, ɓe wowli fii Bal'ama kadi. Bal'am, hiɗen anndi ko naɓunooɗo kañum kadi janngi haa tawi ko Alla tigi jonni mo diplôme. Alla wi'i, "Men okkii mo, yaani, ayatina." Tawa ko menen Alla jonni mo diplôme, on kadi ka haqiiqa naɓuno haa o halki nde o huɗno Annabi Muusa. Donc Iblis no jeyaa kadi e rewɓe Alla ko heewi, ardii malaa'ikaaɓe, kono kan kadi ɓen ɗon fow ça fait ko exemple ji ɓe jonni en, tawɓe ɓe fellitanaama sumugol, tawale ko yimɓe tamƴinanooɓe tigi tigi waɗanii ka ɗoo e ɗii ɗoo diinaaji piiji mawɗi, kono finalement ɓe yaltoyaali. Naam. O wi'i non haɗaali ɓe ɗum laataade no fooli zamaanu mu'un, sabu fii awa ɓe fooli e zamaanu maɓɓe, innde maɓɓe lolli, wowlaama, ɓe anndaama fii maɓɓe, ɗum ɗon haɗaali ɓe ngol sumugol, sabu ganndal maɓɓe e dewal maɓɓe. Jooman mehiran men goopi amen yurmeende e fadlu e hewde muñal. Alla yaafo men bakkatuuji amen ɗin sabu yurmeende maa e sabu ɓural maa, haray e okka men heewugol muñal. E tefoore Nulaaɗo suɓaaɗo ko ɗum men jortii dadde e hedde malal. Sabu tefoore Nelaaɗo maa ko ɗum woni haray ko men tanƴinori daɗugol heɓoya malal janngo. Men sukminorii siiwaaɗo kabii ardinɗo yeɗaaɗo ko jom daɗugol. Men dambitori ko ɗum woni men faabinoriima sabu Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sow julde e makko sowaa kisiyee ko alaa hattirde alaa re'ugol. Okku mo julde buy e yurmeende buy ko alaa hattirde alaa lannugol. Si a dumbii nimsitu insinoɗaa tuubaa wota nennu ko jaasi cuɓal. Ceerno Samba ɓe maaki, sa waɗii bakkaatu, tuubu ninsa, wata nennu dey. Ko raɓɓiɗi o, ko raɓɓiɗi, hay ber cuɓal wata nennu, tuubu kisan. Ko to annuyee insinagol fiɓetee, tuubee ko e ɗum jortaa nafugol. Ka annuyee non, on tigi anniyotoo o tuubi, ko e ɗum jortaa hiɗa heɓi nafa. Naa jooɗagol tun wi'a ko ɓen astaghfirullah, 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 hara alaa fiɓude. Ko maa fiɓa, astaghfirullaha, Alla mi tuubi bone mo mi waɗi on. Ko non tuubirte. Naam. Si a hal a fiɓaali a naafiqini, heño tuubaangol insinkinagol. Ɓe maaki, sa wowli tun astaghfirullah, tawi alaa ka ɓernde. Ɓe maaki, ɗun ɗon a wonii naafiqi. Tuubu taho fii kon ko wi'uɗaa ɗon astaghfirullah. Ko ɗun waɗi Imaamul Khazali ɓe maaki ka deftere maɓɓe, Ihya Ulumiddin, ɓe maaki, wa fi istighfaratina istighfaratun. No e no tuubiranten Alla non tuubugol go'otal. Ça fait ɗen haani tuubugol fii no wonɗen tuubirde non si tuuben non haqiiqa on. Si a anndaa on ko teworɗo junuubu salii walkirde mo imsinagol. Wo sa anndaa neɗɗo wonɗo waɗde naafiqiyaagal tuubinkino, ko waɗɗo bakkaatu, jooɗii salii walkirde bakkaatu on insinagol. Haa huwa zunuubu mo anniyino, ko wanii haa hewti lajal. O wi'i, haa huwa zunuubu mo anniyino, jokka ɗon, jokka ɗon ñande o haa darngal tawa ɗum hara tuubaali. Maa wi'uɗo no sabbii haa tuma nawyi si tuuba ko ɓe e jottii taƴoral. Maa wi'uɗo no habbi haa nde nawyi o si tuuba, ko ɓen jottii tigi tigi on e hoore bakkaatu on à 100%. Si a tuubii woɗɗito waylitagol, ruttaa kala huunde ko yawti halal. Sa tuubii accu murtugol, ko ɗum woni waylitugol ngol. Ɓe anndi pullo wi'i tuuba murta ko suma lutta. Ɓe maaki haray ruttaa kala huunde, jonnitaa yimɓe ɓen fow ko joganiɗaa ɓe kon. Haray kala ko yawti halal ma on jonnitu. Haqqeeji yimɓe ɓen ko a jonnitu, ko haqqeeji Alla ɗin tun woni ko Alla yaafoto. Wa si hanki no arta no natta kosam, wa ngelooba e nder buddel meselal. Wa si hanki no arta natta kosam, maa wa si ngelooba no rewa e wuddere meselal, ko non kadi si tawi on tigi maayi o tuubaali o yaafetaake. Ko ko Ahmadu maakani en yo his fii tuubuɗo saa'a ɓadii mo lajal. Ko Nelaaɗo maakani en ɗum, kala e fii tuubuɗo, ɗi maanaa ko ɓe yewɗo kon ko hadiis, kala maanaa tuubuɗo saa'a on tawa lajal ngal hino ɓarii mo, yewtere nden no arde yeeso. Kala tuubuɗo laɓɓini haa si ñawii, si o hirkortaali dañii mo malal. Si on tigi tuubu ado naange mutirde ka hirnaange, o laɓɓini, tawa o hewtaali maanaa ka o ɗeɗɗa ɗeɗɗere mayde, so o tuubi, haray o heɓii malal. Adi naange fuɗirde e nokku mutal, himo ɓoorora goopi wa ñande dañal. So o tuubu ado naange fuɗirde ka hirnaange, hara o ɓoororii bakkaatu wa ñande o jibina, ko ɗum woni wa ñande dañal, ñande o daña, ñande o heɓa. Allahu akbar. Maa mayɗo nde yalti e suudu mu'um, maa mboddi nde yalti e nder forongol. Mo wayi wano mayɗo nde yalti e suudu mum, Maanaa ko no yaltirta e bakkaatu. Few, o yehi, ma mboddi nde yalti e nder forowol, ɓe wano kadi e nder rusulol. Si mboddi rusike ndi yalti, ndi yehi, haray ko non tigi tigi on non o laaɓi poy. Naam. Haray hiɗen yaande senngo ɗerol sakkitorol ngol, ɗum woni page 30 on, e nder nde jonnde men ɗo hannde, inchallah. Ceernooɓe ɓen ɓe maaki fahin ka laɓɓina, ka tindinangol en, en ɓeydu laɓɓinde golle men ɗen. Ɓe maaki, sabu Alla no udditi naatirgal, no mutirde to naatiri imsinagol. Yeru yaadu kitaale 40 e hadiise mo riiwani ɗum fenugol. Reweteeɗo me'en Geno innirngal mashriqu ñalaande o udditi ngal. Adi naange fuɗay nge rewaali e ngal, himo yawtana tuubuɗo fow taƴoral. No ngo rewiri e maggal ngal uddee kala tuubuɗo ɗum daɗataa sumugol. Allaahu no weɗɗiti newre mu'un kala bonɓe e jumbuɓe haa to mutal. Maa aksu mu'un yo ɓe tuubu dunuubu ɓe huuwi e ɗum o mehay taƴoral. Nden newre jeyaaka e ɓandu ka bii ɓandinɗo mo fow yo taƴor sumugol. Kala tuubuɗo laɓɓini on e misal ko wa on mo rewaali e goopi cuɓal. Si o huuwii moƴƴuɗi Alla wi'ii waylay ko o yeddi mo kuuɗe dewal. Si a woɗɗike shirku e haqqe tanaa, a daɗii sumugol a yeɗaama malal. Sabu Alla no kambi o yawtantaa jon sirku e tooñuɗo jon lo'ugol. Ko wonaa ɗum Lanɗo seniiɗo wi'i mo o haajii woo o yeɗay mo malal. Kala tuubuɗo ruttii on si tawii, kala tuubuɗo ruttii on si wonaa fiɓunooɗo to anniye waylitagol. Ko o tuubi o laɓɓini kon bonataa ko e maaku Nulaaɗo nanaa taƴoral. Si a ruttike laabi limiiɗi e nder ñallal siiwaaɗo haɗii taƴagol. Yo o tuubu ko arti e makko kesun, Allaahu jaɓay ko o yanño muñal. Ko e daalol Alla o tuttini ɗum senayee wonanii mo puɗal e mutal. Himo anndi no selli ko haalumi ko, o defaalin haalude haala jadal. Heewii ngaru manngu ko hawtindiraa hikmaaji ɗi Alla duŋii yo mi hal. Ko to deftere makko e maaku Nulaaɗo waɗanmi ko heewi e majji dalil. Kala wiinuɗo Alla ko Alla wi'a, dumbirte to haawiya heddoyagol. Jazakallahu khairan. Shukran. Naam, inchallah. Haray ɓe maaki, sabu Alla no udditi naatirgal, no mutirde no naatiri imsinagol. Sabu Alla subhanahu wa ta'ala himo udditi dambugal tuubuubuyee ngal, naam, ko naatirtee ton ko insinagol, tawata kal kadi ko yaajungal. Naam. Yeru yaadu kitaale 40 e hadiise mo riiwani ɗum fenugol. Dambugal ngal hingal fota ka yaarte duuɓi 40, ɗum ko e hadiis tawayɗo hino selli. Reweteeɗo me'en Geno innirngal mashriqu ñalaande o udditi ngal. Ngal ɗon dambugal, Alla wi'i ngal ko mashriq, ila ñande ngal uddita, tawa kala tuubuɗo no waawi rewde ɗon acca bakkaatu mum on. Adi naange fuɗay nge rewaali e ngal, himo yawtana tuubuɗo fow taƴoral. Si fannamaa non naange ngen, nge fuɗiraali ɗon, maanaa ka hirnaange ɗon, haray kala tuubuɗo, Alla subhanahu wa ta'ala yawtanay mo e pellet. No nge rewiri e maggal ngal uddee, kala tuubuɗo ɗum daɗataa sumugol. Ñande non naange rewi e maggal o, ngal fermay. On saa'i kala tuubuɗo o jaɓantaake, ko ɗum woni o daɗataa sumugol. Allaahu no weɗɗiti newre mu'un kala bonɓe e jumbuɓe haa to mutal. Alla hino fontani junngo mun kala bonnuɓe jemma e ñalorma, haa ɗo e ɗum waɗde, maanaa dambugal ngal fermude, yo ɓe ar ɓe tuuba, o jaɓanay ɓe. Maa aksu mu'un yo ɓe tuubu zunuubu ɓe huuwi e ɗum o mehay taƴoral. Maa ɗum yo ɓe tuubu zunuubu on, Alla subhanahu wa ta'ala o mehay ɗum few à 100%, maa déjà o wattana ɓe bakkatuuji ɗin baraaji. Naam. Nden newre jeyaaka e ɓanndu ka bii ɓanndinɗo mo fow yo taƴor sumugol. Haray non fii o wi'i Alla no fonti maanaa newre mun, wonaa newre ɓanndu dey, sabu Alla siforaa jeyagol ɓanndu, kala ɓanndinɗo mo, haray on tigi o yeddi. Kala tuubuɗo laɓɓini on e misal, ko on mo rewaali e goopi cuɓal. Kala tuubuɗo laɓɓini, Alla mehanay mo bakkaatu on fos, was tawi haa hannde o meeɗaa bonnude. Si o huuwii moƴƴuɗi, Alla wi'i waylay ko o yeddi mo kuuɗe dewal. Si o huuwii moƴƴuɗi, Alla wi'i waylay ɗi watta ɗi comme kuuɗe dewal, wattay ɗi moƴƴere. Maanaa si o huuwii bonɗi, ɓawto ɗum o huuwii moƴƴi, Alla ƴettay ɗi e bonɗi, wattiday ɗin moƴƴi ɗo watta fof moƴƴereeji. Ka yurmeende Si a woɗɗike shirku e haqqe tanaa, a daɗii sumugol, a yeɗaama malal. Si a woɗɗike shirku, haray tigi tigi on a woɗɗitike haɗaaɗi ɗin, Alla subhanahu wa ta'ala haray o dandi, naam, e haqqeeji yimɓe ɓen, o dandiima sumugol, haray o yeɗiima malal. Naam. Sabu Alla no kambi o yawtantaa jon sirku e tooɲuɗo jollo'ugol. Sabu Allah subhanahu wa ta'ala o yawtantaa jon sirku, o yawtantaa kadi Joomiraawo e tooɲuɗo jomlo'ugol, tooɲuɗo neɗɗo lo'uɗo. Fe anɗa mari doole tooɲa neɗɗo lo'uɗo, Allah yawtantaa ma. Wa kadhalika o yawtantaa kadi neɗɗo mayɗo e hoore shirk. Ko wanaa ɗun Lamɗo Seniiɗo wi'i, mo o haajani woo o yeɗay mo malal. Si ko wanaa ɗun ɗoo kon non, ko ittintinaa e ɗii ɗoo, Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i kala mo o haajani, o yeɗay on tigi malal, o yeɗay on tigi kay tuubugol ado mayde. Kala tuubuɗo rutti on si wonaa fiɓunooɗo to anniye waylitagol, ko o tuubi o laɓɓini kon bonataa ko e maaku Nulaaɗo nanaa taƴoral. Kala tuubuɗo rutti, acciti bakkaatu, sinaa hara dey ko fiɓunooɗo waylitagol, fiɓunooɗo, "Aa, mi fillitoto bakkaatu on," ko o tuubi kon o laɓɓini, ɗun bonataa. Ko e maaku Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɗun nanaa, a pellet, haray tuububuya on bonataa si on tigi anniyike law. Naam. Si a ruttike laabi limiiɗi e nder ɲallal, siiwaaɗo haɗii taƴagol. Si a ruttike non e on bakkaatu kadi laabi buy, haray Nelaaɗo haɗii ɗun, kono non haray naa yaa taƴo. Nelaaɗo haɗii taƴagol wonde on tigi o yaafataake. Yo o tuubu ko arti e makko kesun, Allaahu jaɓay ko o yanño muɲal. Haray kala ko o fillitii, ɓaa tun hari o deesidii kanko tuubuɗo on o fillotaako. Kono seytaane no ɗon, Alla jarribike mo o fillitike kadi, yo o tuubu heɲa kadi, haray Alla subhanahu wa ta'ala ko o yaajuɗo muɲal. Ko e daalol Alla o tuttini ɗun, senayee wonanii mo puɗal e mutal. Ko e daalol Alla woni ko mi yewti ɗi yewtereeji ɗoo, senaade woodanii Alla bimbi e kiikiiɗe. Ko ɗun woni puɗal e mutal. Himo anndi no selli ko haalumi ko, o defaa lan haalude haala jadal. Ceerno Samba ɓe maaki, Alla tigi no seedi ko wonmi wowlude ɗoo kon, hinaa haala fii yo diskite, hinaa haala fenaande, hinaa kadi fii yo welu tun goɗɗo, ko goongaaji mi woni e haalde. Heewii ngaru manngu ngu hawtindiraa hikmaaji ɗi Alla duŋii yo mi haal. O wi heewii e deftere ka Alla subhanahu wa ta'ala mooɓindiri piiji buy ɗoo, taway ɗi, ɗi mi woni e yewtude, tawa ko immorde e Alla subhanahu wa ta'ala, imma ɗi yaade e Qur'aan maa hadiis Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ko to deftere makko e maaku Nulaaɗo waɗanmi ko heewi e majji dalil. Ɗii konnguɗi ɗi mi woni yewtude fow, imma e ndee ɗoo deftere maa e defte goo, haray ka deftere Alla e ka maakuuji Nelaaɗo woni mi e ƴettude dalilji ɗi. Kala wiinuɗo Alla ko Alla wi'aa, dummbirte to haawiya heddoyagol. Kala, sabu miɗo anndi kala wi'uɗo Alla wi'i ko Alla wi'aali, haray on tigi yo anndu o naatay ka haawiya, haray o heddoyto ton. Haray hino yaadi e maaku Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, hadiise fap, ko on ɗon ɓuri sellude. "Man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar." Kadhalika Nelaaɗo maa kala fenuɗo e hoore am min Nelaaɗo kadi o tewi, haray yo préparu place makko on ka nder yiite. Haray inchallah, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko ɗoo wonɗen e daraade. Haray men salmini on fow, onon hettiiɓe ɓen tawde golle amen o kiikiiɗe ɗoo. Mi yi'i ga buy e mon kadi ɓe men anndi, miɗo reeni ga ɓe Nice, Italie, haa e hajji en Angleterre, to mo nokkeeli fow haa Guinée Conakry, on fow men salmini on. Salminaango Islam, inchallah, haray ko avant dernier on, haray e dimanche aroowo ko nden ɲande ɗuuɗaa ko janngeten kon, haray ko waynondiral ngal wonata nden ɲande, inchallahu taala. Haray mi jonnita Ceerno Abdul Wahab, kamɓe kadi ɓe waynito. Wa hatta zalikumul hin, astawdi'ukumullah alladhi la tadi'u wada'i'uhu. Mi salmini jamaa Laawol Kisal on fow, yo Allah ɓeydu barki e men e maɓɓe fow. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray men weltanike Oustaz en, en weltanike jamaa heɗitiiɓe en ɓen fow e fewndo o saa'i ɗoo, ilay wonɓe Belgique ɗoo, haa e nder Europe gaa ɗen, haa Afrique, haa e Amérique, e nokkeeli ɗin fow. Kala ka oti waawi wonde, haray inchallahu, haray no ɓe maakiri non ko ɗo wonɗen daraade, haray ko conseil ten tun yimɓe ɓen ko ɓeydugol wakkilaade jannga ɗee defte ɗe mawɓe men Fuuta Jaloo winndani en moƴƴa, tentinii defte humondirɗe ɗen e fii diina, sabuna ko ɗum ɗuytanta en lannde ɗen ka meɗen Fuuta Jaloo e haa gaa ɗen fow. Sabuna ko heewi e ko lanndetee Fuuta maa ko addata difficultéji ka meɗen ton, ko anngal faamugol ndee deftere ɗoo woni addude ɗum. So tawii ndee ɗoo faamaama, haray tigi tigi on, haray hay huunde sattantaano en ton. Haray inchallahu e ala aroowo le 4 février en lannitay ko hedditii kon, haray ko nden ɲande watten khitaamu on, e waɗen du'a on bi idnillahi taala. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Jazakumullahu khairan. Haray kadhalika eɗen salmina ɗon ɗo en kuppude e Alhaji Mad Billo en depuis Indianapolis ni, Amérique to, inchallah. Haray en salminii ɓe, Oustaz Tafsir Bari en fof, e Cheikh Mouhammad Bello Chicago, moodi musiɓɓe julɓe kala ko waawi wonde. Jazakumullahu khairan, shukran.